Ufalyn. Bydd eto bosib bella mae sydd fewn. Serbia ar y blaen. Y gic gornel gan Ufalyn. Yn curo Sophia Kelly yn y gol. A maen nhw wedi cael y dechrau delfrydol i'r gêm yma. Tafiad. Yn i'r cwrt. Cassie Gregson. Fel tipyn o le gan Cole i fynd am ergyd o bell. Mae Pajevic yn disgwyl hwnna'r oll ffordd, dim problem. Eisiau cael y bel tuag at Olivia Francis. Francis yn brwydro gyda Gajic, capten. Y ddau capten yn brwydro. A dim cic o'r smotyn. Francis yn cael ei llorio gan Gajic. Dyfarnwr yn gweud digon teg, dim trosedd. Gregson, nôl at Mara Griffiths, gyd chwarae da gyda Cymru nawr, Olivia Francis, nôl at O'Keefe, y bel yn fyr, at Evie Hughes. O'Keefe, at Cole, yn mynd o bellter. Mi oedd hi'n agos at y gornel uchel rhy uchel dros y trawst. Cyfle gorau Cymru yn yr ail hanner yma. Cole o'r gic rydd. Gwyd postyn. Cymru sedig da hunan. Am taro targed. Mas Salisbury Williams. Llwyddo i gael y bel fewn. I'r corridor ansicrwydd. Yn y cwrt bach. Pajevic yn disgyn ar y bel. Yn y beder o Gymru yno. Dim un yn gallu cael cyffyrddiad pwysig. Cole. Dyma at Denham, cael ei tynnu lawr. Francis. Nawr tuag at Griffiths. Griffiths yn mynd am gol. Salisbury Williams. Gic gornel. Bosib pella. Peniad. Gael ei arbed. Arbediad da gan Pajevic. Arbediad da i wadi Cymru yn y munudau ola o'r 90. Y croeso i fewn. Peniad gan Popovic. Tipyn o Gresau Gwyn yn ôl nawr i gyd yn aros. Yn gynnydd fewn Mara Griffiths. Y man y gic o'r smotyn. Gic o'r smotyn yn y munudau ychwanegol ar ddiwedd y 90. A cyfle i Gymru unioni. Olivia Francis wedi sgorio peder yn rownd gyntaf ymgyrch yma. A pa mor bwysig yw hwnna? Yn rowlio ddi i gornel iser Clwyd. Cymru wedi unioni mwyn aros yng Nghyngrair A ar gyfer yr ymgyrch nesaf. Cymru 1, Serbia 1.